Proviamo, tutti felici e allegri, Dr. Curse La mitica modalità di Halloween che non cambia da tre anni Allora, cacciatori contro mostri Ma guarda, hanno aggiunto dei mostri No, vabbè, ma potrei pure impazzire Vabbè, non c'è il b Potrei pure impazzire, ragazzi, hanno aggiunto degli operatori due Però... ah no, aspetta, c'è pure... che cazzo fa Zofio? Messaggera Ma chiameremo Messangera Cosa fa Messangera? Oh, Noiz Narcos, hai già rotto il cazzo Ah, modiamo Parla, parla, parla Che cazzo Sta accantato, ovviamente Tranquillo, adesso Andiamo con i stessi eventi perché stanno lavorando sull'anticit Ah, ma coglione io che non c'ho capito un cazzo Eh, sono stupido io Ora è tutto chiaro Ora vedo più limpido Giapponese, ragazzi, è fantastico E poi avete sentito in italiano Erano giovani No, no, la parla Stanno andando a caccia E poi c'è il giappone Che cazzo faccio io con l'abilità? C'ho delle zucche C'è, io con dei mosso non posso scostare nessuno Ma vuol dire che vi curo con le zucche Cosa faccio con le zucche Ragazzi, no, io non ho le zucche Guarda che ci morite dal centro Oh, che fa? Che fa? Oh, c'è una grado Chi è Kenzo? Chi è Kenzo? Aspetta, fermi Orco 2, ragazzi Cillo, non passate che porco 2 urlo Perfetto E' Narcos Uccidi Narcos Appena vedi le persone Mi chiava, lui si ferma Porco Aspetta, non mi spai Non va Ti giuro, ti giuro Voi? Ok, ora Ora un po' tutti Eccolo, eccolo Ucciso Bravo Gigi, Bubi Eri in team con me? E' contro E' qua, è qua, è qua Pokéball, Pokéball Coraccio, no Coraccio, no E' da me, da me, da me, ragazzi Non vedo niente Non credo niente Non vedo il cazzo Suo Ferrir di merda Ma che cazzo ne so E' qua, è qua, da me Scala, scala, scala Biblioteca, giù Ma non sto vedendo niente Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho, uomo Prendi La mia cazzo, è una merda, teschio Buono, buono Preso, preso Buono, buono Usiamo la mia posta Mi chiamiamo in ritardo, ragazzo Dov'è? Ma dove sono? E' sope, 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 sope Ma c'è uno da me, raga Sope, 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 sope Sope di me E' qua Sope di me Presso, presso Prendete quello, prendete quello Ma vedetevi Ma dov'è? Ma che cazzo è sopra? Ho visto, ho visto E che ne sa Oh, raga, venti secondi, eh Preso Oh, no Beh, io non ho fatto niente Io mi mangio la gacca Allora Ci siamo, chat Comunque, raga, io c'ho l'impact Ma che cazzo è messaggera? Mi piace Oh, Ferrir, raga, rompe i culi Ferrir non fa capire un cazzo Sempre la stessa modalità Ma lo chiedi pure, cupic Cioè, ma lo chiedi veramente pure Io mi metto uno stancino E campero lì Allora Io, raga, con Ferrir non c'ho capire un cazzo, quindi Ma che cazzo vuoi? Sammela larga Girate Tira Adesso guarda lei tutto il tempo Adesso guardo, ti spacco i denti Poi vediamo che cazzo vuoi Ah, che bello L1 cosa fa? Diventa uno lì Ah, è vero Ecco E mettiamo I Ferrir sono P perché, raga, non li puoi levare, eh Come cazzo c'è il martello si No, come cazzo c'è, arrivi col martello, che lo lanci Ci sono metodi e metodi Eh, Dumbo, ti devi levare Dai, venite No, ho lasciato il telefono attivo, Cristo il Dio Mannaggia, miseria Madonna, Narcos, ma che fai? Ma che vuoi? Eh, uno non ha vita, uno non ha vita Allora, raga, io metto Metto il Ferrir qua Ok Così appena entra Questo porco duro non capisce più un cazzo Non vediamo Ma è vero, ma noi potevamo Oh, la prossima, la prossima round Prendo Ferrir Ci chiediamo dentro una stanza con tutti i Ferrir Questo è un po' da una micchia No, sono andato ora a vedere La stanzetta quella che la mannetta Aiuto, aiuto, aiuto Mettiamolo anche là Così non vedo un cazzo Vengo da voi, amici Vengo da voi, amici Ma che vuole? No, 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 no Ehi, ehi, oh Staccia la larga, ma che vuole? Ma che vuole? Oh, è qua, è qua, è qua, è qua M'è ucciso Ho ucciso uno Non ci credo Ragà, altro che Ferrir Ci hanno tritato Ho ucciso un altro Un altro morto? Cazzo Narcos Che connessione hai? 2 giga, però mi arrivano 800 Che connessione hai? No, no, ho capito E' troppo impegnato a mangiare la mia carota Va, Deimos, basta, seguchi Mamma mia, Lucifer, ma te l'hai appena svegliato Eh sì, sì, fatti vedolo Il fatto qual è? Che ci attacca ma il cazzo Perfetto Perché mi devo metti i ferrari attaccato al culo Mi devo metti i ferrari solo Ma non lascevano molto da uno Oh, comunque allora, chi è il messaggero? Ma cosa fa? Cosa fa, Joker? Joker Gioffia Soffia, eh, fa delle impact, non a merda Ma perché Orix sta acquistando vita? Dai, fatemi scoperte in voca la Gafkan Dai, andate, andate voi Dai, Narcos Che c'hai due e chiuda Ok Ragazzi, ho fatto uno squillo Non ci credo, non ci credo, non ci credo, non ci credo, non ci credo Il Dio, il Dio Oh mio Dio, che palle Oh, Asami No, Lucifer, no Ok Ma non è vero mai, ma che cazzo di qui fai? C'hai, Cristo Dio Prendi i passi No, non ci fai Lecca i piedi, lecca i piedi Teschio Holyfans Gnon gnon, gnon gnon Ce l'ho qui dentro, aspetta Sento uno qua, sento uno qua Ma dov'è? Ma non ti spunta, Teschio No Ah no, dietro, guarda là Perché ora, ora mi sta spuntando Ah ma perché forse è verde Non crea tu Ma è dietro, è dietro, è dietro È qua È qua, è qua, è qua Non lo vedo più Dietro, dietro, dietro Passi, passi Sinistra, sinistra Davanti a te a sinistra Qua, bravo È da Narcos, uno è da Narcos Dietro di lui, me è dietro di lui Cazzo sta andando Lucifer, Lucifer L'ho fatto esplodere Oh mio Dio L'ho fatto esplodere Dov'è? I piedi, i piedi, i piedi Allora è una da Sei guggio.it Ragazzi è il TV2 Ok, vai Eccolo Ah, in bagno, in bagno, in bagno Oh no E l'altro è da teschio È in bagno, l'altro bagno, l'altro bagno Oh, non ci sto Non ci sta Siete fatti di veramente scappare Ma cazzo Eccolo qua, eccolo qua Ma moriti Ciao, Chris Il nuovo Ma cos'è te, sei sta mappa a memoria? Chiamarlo nuovo Chris È l'evento di... sì, è l'evento di Alu Raga, dukebbi è potentissimo comunque Ah, mio Dio, raga Io voglio azami Basta Ma no, finiamo in attacco Ah, raga, io sono il lupo, quindi ferro Voglio azami Dove cazzo è azami? Eh, l'hanno inciulata Ma che cazzo di... Chi mi puendo? Con quanzami toglie poco Porco te, ci son morto No, sì, lo so, so che toglie poco Ma ci dovremmo chiudere... Come si fanno... Prima c'era lo stanzino Ora non c'è più l'hanno chiuso L'hanno chiuso Ah, l'hanno chiuso Ah, l'hanno chiuso Il buono, meglio, perché era proprio noiosa Sì, ero più Mamma mia, ti mettevi sempre alla punta Ragazzi, dove ci mettiamo? Io metto i ferri Dove ci mettiamo? Allora, io devo sta... Oh, qua Ah, qua, raga, dobbiamo stare qua Guardate, qua, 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 qua Tutti qua, dai Questa si apre Così, casomai, si scatta Oh, mio Dio, che hanno fatto Ah, mi hanno fatto la cazzata Hanno messo... Che cazzo hanno messo? Un castello hanno messo Non c'era prima il suo castello Ah, io posso dare... Io posso... Uccidere gli altri Ciamite le smote Facile, eh? Eh, è un po' brutto a dire, però... Eh, te le spalla, Glock Buon gustoio Non si fa papacchi Fai mangiare un pezzo di perota Oh, mettete... Merda, la rune mi serviva qui sopra Non c'è la rune Oh, Nicola, attento Ok, c'è il capone Ok, non ha vita Non ha vita Sì, sì Allora, Oryx non ha vita, eh Era Oryx Stavendo a te Ok, uno è morto, uno è morto Dai, ragazzi, hai messo in bene Il 4 di 3 Ok, ok, 3 di 2 Ho i due smoke, Nicola Dei usarle bene Eh, non so... Dov'è Deimos? Metti il ferrir Metti il ferrir Che lo fai confondere, Lucifer Oh, ah, ah Io sto scappando Che c'ho detto, Oryx Eh, ma c'è il ferrir Entra 20 secondi Teschio, sei l'unico safe No, no, no Aiuto Tu scappa, tu scappa, tu scappa, dai Gira tra i ferrir, gira tra i ferrir Gira, dai, dai, non c'è il ferrir, ma là sei strato Eh, aspetta Ma come aspetta Ciampa, scappa nel ferrir Ah, aiuto Vai, perché non si confondo Non vado più un cazzo Vai, vai, vai Buono Ma asucchiate Oh, io ho fatto Ho fatto più kill qua Che... Eh, non ho qua Fare i kill, vai Ciao, io sono il lupo Come fai a giocare... Ma che cazzo? Ma sei un pedofilo? Non sei Come fai a giocare questa modalità? Perché è appena uscita Va bene Facciamo un'altra Siamo veramente fortissimi comunque Siamo tipo delle tartarughe incazzate di rata materno C'è Ma ho fatto più kill qua che... Ancora L'hai già detto! Nooo Hunter tachino Hunter katasekaka Kakakakaka Sere Kaka Dada Madonna ragazzi Io vorrei fare i doppiaggi in giapponese Io vorrei essere un giapponese Solo per fare i doppiaggi nei manga Vai, vai di nuovo a scuola Nei doppiaggi dei manga Possiamo fare un applauso ragazzi Degli anime Il doppiaggio nei manga Ma sembra un po' difficile Nulla è impossibile No, ma con knock posso diventare invisibile Ok, gridlock Pazzola gravata Quello è stato Ok, allora ragazzi Io però non li chiamo, non è vero Sto scherzando E là Ok ragazzi, stiamo un'ora Vai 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 Ive, bravo Oh oh oh, prendilo, prendilo Oh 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 oh, bravo Aspettaci, cap, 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 fermi Ok Raga ne ho uno qua C'è ne ho uno, c'è ne ho uno Vaffanculo, porco Chiamo, chiamo, chiamo E da me raga Morto Ci manca uno Vabbè Vabbè raga Vabbè verso di me E da me, da me, da me E da me raga E al centrale E al centrale il coglione è sulla bara No, ma come ho fatto salire? No raga, vi prego Ditemi che non c'è ancora questa cosa Perché sono veramente dei coglioni Se l'hanno ancora messo Ok Che l'anno scorso c'era quel bug Che non lo riuscivo a prendere Ok, ok, clean, clean, clean Come ho fatto salire sto qua? Eh da sopra Ti rompono Sicuro Dai, questa mappa raga Tutta glitchata Io voglio Capcom, basta Ma io voglio qualcuno Ci chiudiamo dove eravamo messi prima Però l'avamo messi bene Frost pure serve Arunni serve, Arunni Arunni, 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 fratello Arunni, Arunni, non l'ho messo Non l'ho messo, no A gridlock, vabbè, oddio ci sta Che figa ste mani Beh raga, possiamo Dove cazzo ci mettiamo? Andiamo lì, dai Allora, metto i Capcom Ci mettiamo qua in sto bagno Vole te lo mettere Dove cazzo quello te lo mettere? Raga, decidete Non lo so Vole te rotto il cazzo Allora, non mettiamoci qua Che tanto ci sono i miei tre Capcom Eh, metti gli altri lì Non l'ho messi qua Non l'ho messi qua Eh, ma qua ragazzi Entrano a destra Sì Infatti, sono già qua? Eh, ma merda raga Ma vabbè Ho preso la Capcom Come scappa? Guarda come scappa Mica, se c'ho un razzo nel culo Ma che cazzo c'ho? Capcom Oryx, bitch I'm a bitch Fra, fra, fra Ive, Ive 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 Raga, che gioco di merda Che gioco di merda Ha preso pure me Non è lo esamino Io mi prendo Quello Quello che ha ucciso Dai, dai Comunque si erano presi un botto di cose Vaffan Ma che cazzo schiaffi qua? Che cazzo erano presi Tutti le Capcom Ma come cazzo non so Ma scusa Contra il Capcom Uno, l'amore No, 180 forse Ah, no Porco due Magari ce l'ho Anche tutte e cinque Che devo mettere Cinque, dici, quindici, venti, venticinque Quattro che devo mettere Tranquillo Sono infiniti qua? I colpi? No, è quasi di... Ma come si chiama qua? Scopratore Oh, ok Ok Let's go No, no Allora, io Non chiamo all'inizio Stai, scopratore Non ci sia gridlock Che lo fa perdere un botto E che male Buono, bravi Va bene, dai Non ho lasciato tutto su quello Pronto? Capcom, Capcom qua No, hanno Capcom Vabbè, ho 800 di vito Chiamo uno? Quando 800 di vito C'è, sopra le scale Brava Ucciso No, non la Proste Capcom rotto anche di nuovo Bella sta combo Proste a Zami Dove? Zami sulla barra sta Un'altra Ancora È morta? È morta, è morta Ce l'ho io Ce l'ho io Ce l'ho io Eh, chiamate, chiamate Ah, è già fatto È sotto, è sotto, raga Tra sotto È sul meglio Bravi Buono Ognunque, raga C'è, d'ho capi o p? Chiami col cazzo che scappa Ma era messo lì in mezzo Ma questa modalità sono un mozzo Sì, sì, forstissimo Allora, 2, 1 Difesa Eh, raga, dobbiamo rifare tu Dai Ce la possiamo fare, dai Non c'è Frost? Ah, c'è Frost Eh, Frost Sì, che c'è Frost Frost se le mettiamo dove Noi ci nascondiamo Questi le prendono E poi ci facciamo la smoke La Fro No, serve là No, la Frost La Thorn Con Frost Che quello viene inciampato Quello viene in... No, quello inciampa E tu gli metti la Frost E la... Vabbè, capito La Thorn è scoperto Andiamo in questo bagno No, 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 merda Ci serve il sopra Seguite Che ragazzi è messo in merda Siamo lentissimi Raga, venite, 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 venite Venite, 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 venite Arrivo, arrivo Qua, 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 qua Eh, ziggi Tranquillo, l'ho creata io stamattina Però le han tagli, le han tagli Ah, ok Vabbè, io smoke Faccio come qui ma che li uccidi Raga, metto ferrile Metti una trappola vicina Ok Però serviva gridlock per fare confondere Raga, con gridlock non vedo nunca Come Jackalman? Oddio Jackalman ha spottato Ok No Buono, buono, buono Aruni è ottimo qua Come lo si fa e ti spottare? Buono Ottimo, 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 ottimo Porco due Con ste cazzo di impact Ah, ma quindi stannano le impact Porca, puttano, ci sto capendo cazzo Eh, va bene, va bene, va bene No, no, aspetta, aspetta, aspetta Non ci sto capendo di niente Ok, chill, chill, chill No, eh, va bene Bravo, bravo Chiudi, chiudi, chiudi Ragazzi, mi devi distratti Buono, buono, bravo Buono, buono C'è No, non dietro Cazzo Oh, buono, buono Sì, schio Cazzo No, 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 scappa Cazzo, non è a più, non è a più, raga Mi avete messo così in giro Eh, ma non c'è neanche Capcom failure Non c'è un cazzo Eh, ma non Pulse Mi sa che l'altro è Pulse Oryx è inutile Non ti spotta No, Pulse l'hanno ucciso No, mi sa che l'altro era pure Pulse No, Pulse è morto Devi sperare Ah, vero No, puoi essere più di uno, mi sa No, non penso Perché Oryx è inutile Se rimane solo Oryx Non può fare un cazzo Non ti può spotare Buono, GG Quelle Frost con lo smoke Meno male che ci siamo rinternati di nuovo là Buono, cacciate, troppo forti, eh Eh, la carota, la carota Però secondo me con Thorn è meglio Allora, lo rifacciamo Dobbiamo fare l'accoppiata Frost più Thorn Dobbiamo fare accoppiata lì dentro Sì, no, guarda Loro prendono le Frost E poi torna a scoppia Io in quando... Smok qua è diventato in... Comunque con le Azami così Cioè con le Aruni così Devono per forza prendersi danno Aruni, Capkan Aruni, Capkan Smok, serve, Frost Ma forse da Aruni per rompere il Capkan però Eh no Prendi danno, poi si si disattiva E prendi il Capkan poi Ok, allora, ok, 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 ok Allora possiamo fare pure quello Serve Aruni, Capkan, Frost, Smok Questo è sicuro Ok Si può fare, si può fare Facciamo combinazioni assurde Vai Quindi Capkan, Aruni Attacco Beh ci penseremo Allora, attacco Io prendo sempre Tocca Epica Secondo me gg.com Ah no, siamo in... Ok, ok, ok Dai, dai, dai Ce la possiamo fare Allora, io prendo Capkan Prendete Aruni, Frost Eh, Smok E torno No, io... Smok è forte Frost, Frost, Frost Frost, Lucifer E li lancia appena entra Ma... Ok No, di più secondo me È meglio che gli rilanci Quando prendono le Frost Oh, me lo usi ottimo Me lo usi dentro con lo Smok Cioè, col cazzo Eh, ma ci devi capire Oh, andiamo subito là Non ci confondiamo È sopra Dall'altra parte Eh, ma io non mi ricordo E tu segui noi Segui Devi scavalcare il treno La balta del treno in foto Vai, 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 vai Lo cazzo siamo Facciamo mente locale Ok, siamo dall'altro lato Venite, venite, venite Follow me, guys Ragazzi, vedo La stanza, la stanza Qua Allora, hai cominciato a mettere le Frost Eh, che cazzo Dei mapa a me Ma ne metto quattro Così uno scoppio sicuro E mettine uno di là, Smai Uno su quella porta lì O uno sullo stanzino Uno sullo stanzino C'hanno sgamato Ok Oddio, sta Frost così è un po' una merda Lusifè Deve non essere dentro Più dentro, forse qua Sì, se no c'è Le scoppia con i capcan Allontanatevi Allontanatevi Optic Movi Allontanatevi Ok, ok Ok, sì E' visto Buono, buono, buono La porta, la porta La finita Aprile la porta Allora, ma questi entrano, eh Ok Non va vicino a tagliaruni Che si aprono Ok, perdiamo tempo Che cazzo ce ne fotte Ok, ci sono ancora i Frost C'è anche il Melusi Preso, preso Smoke, smoke, smoke Ucciso No, smoke Ok, ok Va bene, va bene Dai, oh ragazzi Ho due Ho uno, dai Che tattica abbiamo fatto Pappa mia Ragazzi E' Oryx Non vi può sgamare E' Oryx Chill Lucifer Statferme in un punto angolato Non ti può fare nessuna abilità E' sopra di voi Ok, io mi sono scosto bene Sì, chill Chill E' da teschio? Ancora da teschio? Ce ne sta andando Chill, chill Non è da me Fai l'abilità Fai l'abilità Fai l'abilità Hai vinto Non l'ho visto Non l'ho visto Eh, ma è Oryx Non può fare niente No, no Ok, uno, zero Dai Che poi posso dire Che sono stati i coglioni Perché la rune L'avevano levato Hanno missato A prendere i cap Non è passato E ti sto scoppiando tutti Sì, ti sto scoppiando in due Non ti sto scoppiando Perché non ce l'avevo in cazzo A rompere i cap Sono saltato in due Per quello Sembra pure il cap Lol Allora, prendo L'ingannatrice Allora, raga Serve No, serve Come si chiama La messaggera Per levare gli aruni E tutto Sì, la messaggera Vabbè, non dobbiamo capire Ma chi è? Sosia Ah, Doc Aebi La messaggera Ah, per lei Impact Eh sì, perché così Levi gli aruni Levi tu Doc Aebi serve Quindi io la metto Sì, Doc Aebi Sì, l'avrei messaggera Ma siete stronzi Potete messaggera Allora Oh, no No, no Sosia Oh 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 Let's go, let's go, let's go Falle che spero non ci sia che di Delocchio Di cogeo Di cogeo la porta Vesto ha pulito Vesto pure Dai, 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 dai No, attenti che Vabbè, saranno pure là, raga Perché abbiamo vinto Quindi se saranno messe No, no, sono in giro Ok, ottimo, meglio Oh, sentite, li fanno un attimo Se sono lì, io ce l'ho in Sì, uno è lì, uno è lì Ok, tranquillo Bravo Aspetta, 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 aspetta No, ma fermi Ma che è entrato così da passo Riccolo, guarda, testa di minchia No, no, no Ok, è morta Zan Eh, è scherzata Avevo feccato l'abilità Vai, ti schiumasselo Dio buono, raga Minchia, da solo con smoke è lì Oh, ha fregato tutte le smoke, mi sa Non ne ha più Ho utilizzato l'abilità per sbaglio Non ha più smoke Ok, l'ultima Abbiamo finito tutte, raga Ed è il solito posto Il solito posto Smoke, non ha più smoke No, no, che fai? Che fai? No, che cazzo fai? No No No, raga, no, un coglione Che no, tu devi affattare la Kiri, io lo dico No, che ha detto no, raga Troppo stressante sto gioco, basta Ce la posso fare Ho un cosiddetto Chi è che ha preso le gambe? Eh, ma Nicolo È entrato così a caso Eh, Nicolo sei stronta Ma perché Ho Tiggiato Ho cliccato l'abilità per sbaglio Oh Allora Eh, di nuovo, di nuovo Dai, va bene Eh, ok Mi è entrato come Flash Allora, stavolta Le metto uno solo a destra Stavolta le metto qui E tre a sinistra Non li vedono Andiamo sempre là, eh Sì Oh, di fronte? No, schia Fai di fronte Mi sto confondo, raga Mi sto confondo Qua, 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 seguo, seguo Allora, di qua, è vero Allora È permesso, raga, raga Ok È il messo Metto il gridlock, metto il gridlock comunque Gridlock comunque Apri questo Se ci stanno Io non capisco un cavolo Sto sfatato la demos No Ok, dai Clean, clean Non bullizzate E bug sbanni Ragazzi, è molto il gridlock Voglio vedere cosa fanno Guarda, da fuori Qua, mi sono Boom Boom Non l'ho vista Ok Ok Stiamo per ricaricare un altro gridlock Ne mettono un altro adesso Ok, va bene, va bene Prova, metti a destra Oh no, buono pick Altro gridlock Uh, no, Nicola, Nicola, tranquillo Chill, chill, chill No, sbagliato No, sbagliato Devi stare attenti dietro Eh, non so se posso entrare La misa di sì Eh, si deve rampinare Oh, sono vivo Sono vivo Sono vivo Ok, via, via, via Ragazzi No, c'ho uno dietro C'ho uno attaccato al mio culo C'ho uno attaccato al mio culo Allora, io so chill Ho uno attaccato al mio culo È l'ultimo Io so chill Io so chill Chi è? Chi è? Minchia lion che fa quanti cazzo ne ha questa Eh, non so No Eh, sei stato il film e non mi vi chiuso Ah, guarda È inutile lion se ci siamo fermi Non ci può sgamare Oddio Oddio 10 9 8 No 5 E' ancora l'amica che vi guarda Troppo facile Ma dov'è? Se n'è andata Minchia ragazzi Zero netto così È devastante C'ha capito Comunque vi avete visto le kafkan Una a sinistra e l'altra a destra Troppo facile Troppo facile Unico Unico Ne buon Unico Uico Unico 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 Energy Unico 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 Di lookin' Grazie a tutti.